Idaṃ me paripuṇṇassa pattacīvaraṃ, nāgasaṅghaṃ upasampadaṃ, yasmātā ticcena upajjhāyena, yadi saṅghassa pattakālaṃ, saṅgho nāgaṃ upasampādeyya, yasmātā ticcena upajjhāyena, yassāyāti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato tissassa upasampadāpekkhā parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇassa pattacīvaraṃ, nāgasaṅghaṃ upasampadaṃ, yassāti. Yasmātā ticcena upajjhāyena, saṅgho nāgaṃ upasampādeti, āyasmatā tissena upajjhāyena, yassāyasmato khamati nāgassa upasampadā, āyasmatā tissena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato tissassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇa